Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, efirdä GRT kanalı, Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, büünkü kolbebimizi biz yazêrız Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza, angıları baalı Olo yalanlanmasınnan, angısı geçecek önümüzdä salı gününä, baba martın 28-indä, ikincilää Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä, cuvap edecek bu dua evin izmetçisi boba Vasiliy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Nicä annaşıldı, önümüzdä aftaya, salı günündä, baba martın 28-indä Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä geçecek bir önemli olay, bu Olo yalanması. Paskellä orucunda bu şindän sora ikincilää yapılacek. Taa ileri geçti Büük orucun ikinci aftasında. Hem dä Büük orucun beşinci aftasında bekleniler. Sölesiniz, ne bu Olonun yalanması? Ne bu Маслособорование, nicä deerlär ruslar? Bu olay, ani siz sölediniz, ani olacek Olo yalanması, biz lääzım bilelim, ani o var таинство, то есть таинство deniler te ona, ani olêr insana saklı gözlerindän, то есть ani görünmeyädän olêr insanın. Ölä таинство var, klisedä edi таинство. Bu Olo yalanması girer onun bir таинствосuna. Neredä таинстволар var, angısı var insana deyni, nicä demeer, обязательно, ani lääzım olsun, var таинстволар не обязательно. То есть bu Olo yalanması girer o таинстволара, angısı для человека не обязательно. Var обязательно, ani komka, spiada, var таинстволар, ani var tizlik, miru yalanmak, помазание, или освящение, то есть таинство Olo yalanması, o var одни из таинств необязательных insana, onun için, ani insan, nicä demeer, bu или освящение da yalanêr insannar te onnar, ani kim hasta insannar. Bu таинство taa kuruldu kendi Hristoslan. O kendi sölärdi, ani kim hasta insannar, kim angısı hasta, ancak çaartsın popazı, angısı yapacek onun üstünä dua, varsa günahları, то есть olursa günahları, o onnarı lääzım spiada etsin, hem yalasın onu oloylan. То есть bu указание, deyecez ki, var kendi Hristostan bizä verilmiş. Taa o vakıtlardan da sölener, biz okuyêrız Ayoz Evangeliya kiyatları, apostolun yollanmalarında, neredä sölener, ani toplanırdı соборование, то есть соборование, toplanırdı çok popaz, ani yapardılar, ani dua edärdilär bir hastanın üstünä, da yalardılar onu edi kerä. Bu, deyecez ki, таинство bizä kaldı büünkü günädän. Bunu biz yapêrız taa çok, в основном yapêrız onu oruçlarda, büük oruçlarda, neredä oruç bizä deyni var o vakıt, neredä biz lääzım kendimizi hazırlamaa, kendimizi paklamaa günahtan. Neçin ki deyni bu таинство baalanêr именно bu, nistän ani lääzım pişman olsun, то есть pişmannıklan. Neçin ki deyni biz bileriz, ani bizim yaşamamızda hastalık bizä olêr bizim günahlarımıza görä. Onuştan, ani ilaçlanmaa deyni biz lääzım unutmayalım, ani lääzım kendi günahlarımıza da spiada olmaa. Onnarı, o günahlar bizdä lääzım prost olsun. Onuştan da açan insan spiada olêr, уже ondan sora okunêr ona dua, da insanı yaalêêrlar edi kerä te o oloylan, neredä popazlar toplanêrlar da yapêrlar bu таинство insannara deyni, kim ani hasta insannar. Ölä söleer, ani Evangeliyada, ani kim hasta insannar. Ölä deyecez ki, ani büünkü gündä bulmaa, ani полноценный saa adam, ölä bekim var, no pek siirek. No taa çok insannar büünkü, тем более büünkü zor vakıtlarda, insannar taa çoyu bizdä bulunêrlar hasta uurunda. Bekim diil ölä pek, ani düşük tarafından yatalak olsun, no ne kadar, nicä dä olsa, ani var insannarın hasta erleri, var, ani kimin bacakları mı, kolları mı, kulaa mı, ili içindä bir şey acıyêr, значит, onnar var nicä gelsinnär kliseyä da, varsa da, nicä deer, isteyişi, желаниеsi, могут, nicä deer, участвовать bu таинство елеосвященияда. Taa zeedä, nicä annadım, boba Vasiliy, yapılêr bu ulu yalanması bu insannara, angıları yatalak, angıları aar hastalıklan hasta. Ama söleseniz, bu saa insannardan geler mi bir kimsey kliseyä, söleyecez, bu günnär, açan siz yapêrsınız masa соборования? Geler, saa insannarlar geler, nicä bän söledim, ani bölä bulmaa, ani полностью, ani bir saa insan ölä pek zor bulmaa. No herbir insan, kim geler, herbirinin var kendi zorlukları da. Var, söleer insan, ani var oram acıyêr, buram acıyêr, ayaklardan var zorum, no gelerlär. Saa insannar da, ölä deyecez ki, ani более-менее ayaktan gezinerlär, işleerlär, o insannar da gelerlär. No taa çok, nicä deer, taa bu таинство lääzım, te ulu yalanması taa te onnara, ani kim hasta insannar. Onnara bu таинство taa lääzımlı. Taa lääzımlı. Ama kim, ani, nicä deer, saa adam, ani var kuvedi, var saalıı, o var nicä gelmesin dä. То есть ona, nicä deer, kimsey bişey nesetmeer, ani demeer, ani te lääzım обязательно. Onuştan da, nicä bän söledim çeketmedän, ani bu таинство diil обязательно для всех. То есть это не обязательно таинство. Ama saa adam geldiysä, bän sanêrım, kabletmää deyni bu таинствоyu, genä yok bunda prostluk. Yok prostluk, biz onu yaalêêrız, biz onu nesederiz, раз onun var, nicä deer, havezi bunda istemää deyni, значит, insan geler pişman da olmaa kendi günahlarında da. Потому что ilk, bizim, bilersiniz, причина bizim hastalıımızı, nicä bän söledim, o var bizim günahlarımız. Onuştan da onnarı ilktän lääzım, nicä deer, canımızı biz ilaçlamadan, bizim güüdemizi biz yok faydası onu, ani ilaçlêêrız, neçin ki раз bizdä var günahlar, angısı bizi ayırêr Allahtan, angısı, deyecez ki, bizi uzaklaştırêr, angısı günahlar bizi öldürer. Onuştan faydasız, açan biz sade güüdemizi, deyecez ki, ilaçlêêrız, deyecez ki, savaşêrız onu yapmaa, no açan bizim canımız bizim hasta günahlardan. Onuştan lääzım canımızı açan ilaçlayacez, ozaman, deyecez ki, rus dilindä deerlär автоматически, сразу da bizim güüdemiz dä ilaçlanêr. Birdän. Ulu yalanması geçer herbir klisedä, nicä bileriz. Biraz taa ileri geçti Komrat kasabasının Ayozlu İliya adına klisesindä hem dä Komrat kasabasının manastırında. Ulu yalanmasını geçirer edi popaz. Boba Vasiliy, söleseniz, neçin maasuz edi popaz? Neredän çekiler bu sayı? Neredän baalı o? Bän nicä söledim, taa çeketmedän dä söledim, ani bu var, ölä deerlär taa başka rus dilindä bu ulu yalanması deerlär маслособорование. Собор, bu deerlär, ani, значит, diil bir kişi, значит, toplanêr çok kişi. То есть toplanêr popazlar, neredä dua ederlär hastalıın üstünä. Bu соборование var taa, nicä deer, nicä söledim, ani kendi Hristos onu kurdu, taa kendi apostollar da toplanırdılar, toplanırdılar da yapardılar birdän büük bir dua hastalıın üstünä, ani ilaçlamaa deyni, ani Allah, естественно, prost etsin te o hastayı. Onuştan da bu соборование deerlär, ani diil bir popaza, то есть toplanêr çok popaz. Bizdä büün toplanêr, ölä lääzım olsun, edi sayı, edi popaz. Neçin deyni, o dualarda da, angısını okunêrlar te bu hastalıın üstünä, ani neredä okunêr te bu te olay, orada var kanon, var edi Evangeliya, var edi apostol, edi büük dua, neredä çaarılêr, ani dua ederiz Allaha, ani Allah işitsin duaları, bu popazların duaları bu hastalıın üstünä, da onnarı ilaçlasın, prost ederäk onnarın günahlarını. Onuştan da bu таинство ulu yalanması deerlär соборование, neçin o yapılêr, естественно, edi popazlan. No bizdä büünkü gündä bu, deyecez ki, bu таинство var nicä yapsın bir dä popaz. Prosto o onnarı okuyêr bütünnä. Var ölä, ani deyecez ki, erlerdä, kliselerdä, neredä kendi popaz sade yalnız yapêr. То есть o var nicä yapsın yalnız da onu. Var angısına popaz gider evdä hasta yatalak insana, o var nicä çaarmasın edi kişi, no o var nicä yapsın kendi dä. Prosto o hepsi duaları, te o edi Evangeliya, edi apostolun yollanması, o hepsi kendi başına onu okuyêr. O var nicä, bunu var nicä yapsın bir dä popaz, var nicä yapsın üç, var nicä yapsın dört, var nicä yapsın 10 popaz da. No bu sayı edi, это как символически. Ani раз edi dua var, значит, edi popaz da çaarılêr, ani соборно, то есть Çok, no büük erlerdä, büük soborlarda, ani onuştan toplanêr çok kişi var, neredä toplanêr, допустим, manastırda toplanêr 100 kişiyädän, 200 kişiyädän, 300 kişiyädän toplanêr. Естественно, bir popaza bunu hem okumaa, hem yaalamaa o 100 kişi zor. Onuştan toplanêr, ne kadar deyecez ki, taa zeedä popaz, diilsä dä var nicä ii toplansın, var nicä taa zeedä toplansın. Ani yardım eder te o insannarı taa tez yaalamaa, geçirmää, ani uzaltmamaa bu tainstvo ölä çok, çok vakıt, ani insan уже dineer, yorulêr da, hem dä, естественно, var kimsä sabaalän işini brakmış, gelsin, то есть, ani kabletmää bu, естественно, bu tainstvo duaylan, hem dä durarak klisedä, diil yoruluncasına da уже insan braksın da gitsin. No, kişiyä görä toplanêr te büünkü, demää, bu popazlar. Ama taa dooru, nicä söleer ustavda, ani lääzım olsun edi popaz. Lääzım çizgilemää, ani ulu oyalanması pek paalı güüdä hem dä cana deyni, nicä sölediniz dä. Dualar, angılarını okuyêr edi popaz, var nasıl alıştırsınnar hastayı, varsa Allahtan günneri taa yaşamaa bu yılk. Bölä şaşılacek işlär halizdän sıkça olêrlar okunmuş dualardan sora. Diil lääzım düşünmää, ani maslosoborovaniyänın duaları nesoysa magiya proţedurası, angısından var nasıl alışsın insan türlü belalardan. Boba Vasiliy, artık çok yıllar çalışêrsınız popaz olarak gibi. Söleseniz, sıkça mı geler sizin işinizdä, sizin izmetinizdä gitmää insannara evä, okumaa bu, söleyecez, duaları, angıları baalı maslosoborovaniyäna, hem dä söleseniz, nesoy çıkışlar olêrlar bu okumaklardan sora? Значит, nicä siz sölediniz, ani var insan, ani hasta evdä, ani kim yatalak, onnara da biz gideriz, yapêrız evdä maslosoborun, kim isteer. No biz yapêrız ölä, ani diil sade onnarı geçirmää bu ulu yaalanmasından, no onnara vermää dä komka da. Biz ilk onnarı spiada ederiz, o hastaları, sora ondan sora yapêrız onnara maslo, ani kim isteer, yapêrız maslo, ondan sora da уже vereriz onnara komka. Var erlerdä, var kliselerdä, neredä bu, deyecez ki, bu işi maslo baalêêrlar slujbaylan bilä. Te neredä ilktän olêr, допустим, deyecez ki, olêr maslo, olêr sora slujba, da slujbada insan sora da сразу da alêr komkasını erindä. No bu çok pek uzanêr. Olêr çok uzun, insannar taa üülenädän var, taa даже üülenändän sora da, ani boşanêrlar da giderlär evä. No onuştan, ani bu işlär uzalmasın deyni, bunu çekettilär уже yapmaa, то есть, ayırı, ayırı slujbadan hem kendi bu ulu yaalanması olêr, ilktän ulu yaalanması, ertesi gün dä olêr уже slujba. Hastalar, angısınnar evdä, onnara da biz gideriz. Var izin bizim patriarhtan Kirilldan, angısı izin verdi, то есть o kendi topladı ölä bir, deyecez ki, bu tainstvo, angısı bir popaza, ani sıra gelmesin, demää, 1-2 saat o hepsini yalnız yapsın, okusun deyni, var, yaptı onu, то есть onu kısalttı, именно hastaları, angısınnar evdä. Angısı evdä yatalak. То есть popaz geler, okuyêr onu, ona sade bir sät Evangeliye, nu, okuyêr bu, kendi öncä olay, ani okunsun deyni. Bir sät okuyêr Apostol Evangeliyi, bir sät onu yaalêêr. То есть bu var izin, ani bir popaza, ani evdä hastaya var nicä okusun onu kendi başına yalnız. То есть kısadan. Ölä var bizim patriarhtan izin. Bu tainstvo, o olêr inanna. То есть inansız o olmêêr. Açan insan inanêr, hem dä insan isteer, pişman olêr kendi günahlarından, ilaçlêêr kendi canını, ozaman da olêr te o çudalar, ne biz deeriz, ani insan paklanıp, alışêr, kalkêr ayaa. Это, demää, именно Allah действует через веру самого болящего. Поэтому bunda lääzım olsun, ani kendi insan, ani kim isteer, ölä inansın kaavidän buna, da ozaman olêr faydası. Ölä var nicä faydasız gelmää klisedä dä yapmaa bu soborun. Именно kim insan inanêr, ani insan paklêêr kendi canını günahlardan, o lääzım spiada olsun, da ondan sora kableder te bu tainstvo maslo, angısı уже ilaçlanmaa полностью hem canımızı, hem kendi güüdemizi. Aar hastalıktan insannar yatalak, Bu dualardan sora, nicä annadım, sölediniz, kalkêrlar da var sıra Allahtan günnerä. Ama var insannar, angıları ondan sora da geçinerlär, brakêrlar bu topraa, geçerlär başka yaşamaya. Nu, конечно же, var ölä dä insan, no biz, bu olay alınması, o diil insana какой-то приговор, ani te onu kableder da o уже, nicä hazırlanêr уже gitmää öbür dünneyä. Нет. Bu biz dua ederiz, ani onun prost olsun hem günahları, hem ilaçlansın onun kendi güüdesi. Onuştan da varsa da Allahtan, конечно же, yaşayacek. Yoksa da Allahtan o уже burada popaz da yok, nicä kuvetsiz kalêr bu iştä. No biz dua ederiz, мы призываем, no hem самое главное, nicä bekim insan etiştirmeyecek olaydan geçmää, yaalanmaa, no insana taa önemli, taa ilk lääzım olsun spyada hem komka. Bu olay yaalanması, это уже по желанию, то есть это, nicä bän söleyim, ani это не обязательно из таинств. То есть самый главный ilk tainstvolar, ani insana deyni это komka, это spyada, ya da biz spyada olêrız kendi günahlarımızda. Ama var ölä hasta uurda insannar, angısı уже, bekim deyecez ki, çok zor uurda bulunêrlar. Onnara уже, onnarı zeetlämemää deyni, popaz geler, sade spyada eder onnara da verer onnara komka, ani уже Allahın önünä çıkarsa da, ölürsä, то есть bu er üzündän ayırılırsa, уже gelsin хотя бы o prost olunmuş günahlarından hem dä komkanın Allahın önünä. Te şindi nicä Paskellä orucu, te o insannara, angılarına lääzım bu маслособорование, söleyecez hasta insannara, onnar ilktän lääzım spyada olsunnar hem dä komkalarını alsınnar, ölä mi? Dooru söleersiniz. Tutsunnar orucu. Kim, конечно же, вообще bu, açan biz yapêrız bu büük oruçta bu maslo olayı alınması, конечно же, burada insan lääzım oruçlansın da. O lääzım oruçlansın, neçin ki deyni ondan sora biz söleeriz, ani yakın slujbalar, angısı olacek neredä, ani te o slujbalarda hazırlanıp da, spyada olup da komkalarını alsınnar. Biz insannarı söleeriz, üürederiz. Ama bu, deyecez ki, конечно же, var ölä erlerdä, var ölä manastırlarda, var даже ölä kliselerdä, ani yapêrlar bu maslo, deyecez ki, herbir afta. Herbir afta yapêr insana, ani birdän toplanmasın çok kişilär, olmasın, ani bir popaza ya da iki-üç popaza zor olmasın. Ona yapêrlar ölä, ani herbir afta birär gün ayırêrlar, söleer taa orucun çeketmesindän te bu aftalarda, te bu günnerdä olacek bu olay alınması. Ani insan уже kimin angı günä yakışêr, bu günä yakışmaz, öbür günä gelecek, başka gün, ani yaalanmaa da, ani bu tainstvo, естественно, insan kabletsin. Ani insan gelsin sıra-sıra. Sıra-sıra da olmasın birdän zor hem popaza, hem dä olmasın çok, çok da insan toplanmasın birdän, ani olmasın zor insannara da, neçin çok durmaa, beklemää. Ölä bilerim, ani popazları biz даже aramızda da lafederiz. Ölä popaz yapêr, ani yapêr sayı. То есть bu afta te toplandı 30 kişi ya da 50 kişi. Всё. Bän bu afta o yalnız kendi onnarı hem okuyêr, hem dä onnarı yaalêêr. Öbür spisokta öbür afta toplanêr 50 kişi. То есть kim isteer, yazılêr, ani te bu aftada, te bu gündä, te bu kadar kişi. То есть o almêêr tam определённое число, tam 30-dan mı, 20-dän mi, 50 kişidän taa zeedä, значит, da yapêr herbir afta, ani herbir insan etiştirsin. Ya da popaza olmasın zor, hem dä insannara olmasın zor çok durmaa. Söleseniz, kaç sıra var nasıl olêrlar yaalanmaa hastaları? Hasta insana, ani kim, deyecez ki, pek hasta, ona deyni var yılda bekim iki, üç, pek hastası da. Büünkü insannar, ani kim, ani более-менее tam işçi insannar, kim, ani işä giderlär, kim, ani ayakta, onnara yılda bir sefer вполне этого, nicä, eter. Eter, ani deyecez ki, ölä deyecez ki, ani hasta olmaa, deyecez ki, в том плане, ani savaşmaa herbir masaya gelmää deyni, bunda yok нужда, deyecez ki. Yok смысла gelmää bunun herbir. İnsana eter bir dä. İnanırsa da, ona bir dä etecek. Ani olmaa, deyecez ki, болеть этой фантазией, это, nicä, o diil lääzım olsun. Deyecez, var kimsä, ani savaşêrlar, ani herbir olaya gelmää, ani taa kaavi olsun ilacı onun, нет. Açan insan bir sefer inanacek, ona bir sefer etecek. Açan insan inanmayacek bu işä, ya da onun inanı yufkası da, o ancak herbir gün masadan geçsin, no ondan faydası hiç olmayacek insana. Kilise kiyatların yazılarına görä, маслособорование kuruldu kendisinnän, nicä söledik taa ileri dä, İisus Hristoslan. Hastaların güüdelerin angı erlerini oloylan yaalêêrsınız, hem dä varsın nasıl söläsiniz, saa insannarda? saa insannarı, hasta insannarı biz yaalêêrız, nicä söledim, ani alnasını yaalêêrız, yaalêêrız burnun iki tarafından yaalêêrız, yanaklarını yaalêêrız, aazını, var papazlar yaalêêrlar kulaklarını, hem burada öndä yaalêêrız, hem dä elleri iki tarafından da onnarı da biz yaalêêrız. Yaalêêrız te o erleri, ani neresi insan görünän erleri. No ölä var, ani insan açan bitkidä kalêr olacek, onu ancak alsın evä, da yaalasın te o erleri sırtında, neresi onun taa pek acıyêr. Acıysa, допустим, ayakları, dizleri, естественно, insan o klisedä soyunmayacek. O uje evdä kendi başına duaylan yaalêêr kendi te o erleri, neresi onun, angı beli acırsa da, dizleri mi, ayakları mı, güüdesi mi, te o erleri uje kendi başına evdä yaalanêr, te o olaceklan, angısından o aldı klisedän, angısından okundu onun adı. Onun adı diil ölä, ani bän geldi, neçin burada yazdırılêr adlar, da te o adlara okunêr te o dualar. То есть спрашивается молитва о тех болящих, то есть te o insannar, angısın, kim için dua ederiz, te o olay için. Onuştan da te o, sade te o insannar yaalanêrlar te o olaceklan kendi hasta erlerini, neredä onnarın var acıları, uje evdä kendi başına. Ama klisedä biz, nicä söledim, ani yaalêêrız sade te o görünän erleri, insannar obrazını yapêrız, nicä bän stavrosçuklan tölä yaalattırêrız insanın, da ondan sora var nicä te o olay uje, nicä bän taa suratına taa yaalasınnar, ani, nicä bän, впитаться, то есть çekilsin kendi insanın, nicä bän, kojasına. Boba Vasiliy, nicä annadım, te o insannar, angıları evdä var nasıl kullansınnar o olaycuu, yaalansınnar, öncä lääzım okusunnar nesoysa dua. Nu, ona, nicä bän, alsınnar, kalksın ikona önündä dua etsinnär. Var mahsus dua mı? Osa... Prosto dua, hem dä var nicä okusunnar kendi dualarını. Sora da duadan sora uje, nicä bän, alsınnar bir, deyecez ki, bir kistoçka, bir şey, ili bir uşnoy vatoçka, alsın te olacaa banıp da uje yaalatırsın te o erlerini, uje elinnän uje, nicä bän, втирать etsin, te o deri içinä girsin, te o, nicä bän, olacek. То есть te o erlär, nerä insan var zoru, neresi acıyêr. Ayakları mı, ökçeleri mi, arkasından mı, sırtından bir erdän, te o erleri inannan hem duaylan o yaalêêr te o erlerini. Artık bu olayın yaalanması sayılêr bir ayoz iş. Söleseniz, insan ertesi günü, açan yıkanêr, o suyu nerä lääzım döksün? Нет, onu biz ölä yaalêêrız, ani o впитаться olsun bizim içimizä. Da, içimizä, конечно. Ölä впитаться olsun. O burada главное, ani inannan. Biz onu kablettik, o bizi ilaçlêêr. Te o maslı inannan. Yaraları varsa da sırtında, o ancak te o yaraları da te o olaceklan yaalasın. Da sora onnar geçerlär. Da. Конечно, o, естественно, o olacek, o girer bizim içimizä, то есть o впитается deriyä, da o uje, nicä bän, kuruyêr kendi başına. Maslı соборование var nasıl yapılsın nicä evdä bir hastaylan, ölä dä klisedä, nerä insannar var nasıl kendilär gelsinnär. Bir laflan, kim o isteer bu işä katılmaa. Paskellä orucun yarısı Allahın yardımınnan geridä kaldı. Boba Vasiliy, bileriz, ani, nicä taa ileri söledik, bu oruç ikincilää yapılacek olayın yaalanması. Söleseniz, Paskellä orucun ikinci aftasında insan çok mu geldi kliseyä, söleyecez, maslı соборование? Nu, biz savaşêrız bölä günneri, конечно же, sölemää insannara taa ilerdän, заранее, ani bilsinnär, ani te bu gündä, te bu çisloda olacek maslı. Конечно же, herbir insana yakışmêêr hep o günnerdä, neçin insan var o vakıt iştä, var çoyu, ani bulunêrlar, kim, ani evdä dinnener, onnar var nicä gelsinnär. Var insannar, pensionerlär var nicä gelsinnär. No herbir insana yakışmêêr te o günnerdä. Onuştan biz ölä annaşêrız da bizim bütün Komratta popazlara, bizim kliselerimizlär, ani var taa birkaç bizim, ani biz yapêrız te bu günnerdä, manastır yapacek bu günnerdä, yukarıda klisemiz yapacek te bu günnerdä, ani, то есть, insanın, хотя бы Komratın klisenin insannarı, ani pay olsunnar, kimä angı günü taa yaklaşêr, onnara da, естественно, yaklaşsınnar da geçsinnär bu büük olay yaalanmasında. İlk olay yaalanması da bizdä, bizä deyni где-то vardı bir где-то 100 kişi. No bizä taa ileri var oldu taa ziyadä. No bekleeriz, ani bekim ikinci bu 28-indä martın, bekim insan taa ziyadä gelecek, ani kim etiştirmedi. Neçin çoyu insannar uje geçtilär, neçin ki dä oldu Oldu yukarıda kilsemizdä, uje ikincilär ateşin olacek, manastırda da oldu. Bizdä olacek ikincilär, var insan, ani prosto giderlär başka erlerä, manastırlara, ani giderlär, deyecez ki, по святым местам oldu orada da. Onnar var, orada da kablederlär. То есть, nicä bän söledim, ani insana bir свет, это вполне хватает. Ani kim insan, ani kim pek büük zorları, hastalıkları var, ona deyni uje var nicä, kendi onnarın duhovnıy iisözlemesinnän var nicä ikincilää dä kabletsin. İkincilää ya da üçüncülää, ama o var duhovnıy iisözlemesinnän, потому что duhovnik biler onun yaşamasını, biler onun hastalıklarını, biler onun inanını da ona görä var nicä versin, nicä, разрешение ikincilää dä. No, insana deyni bän söledim, ani более-менее taa ayıkta, ani geziner, kaçınêr, deyecez ki, iş yapêr, onnara deyni вполне bir свет insana etecek. Burada geçirse dä, başka erdä geçirse dä, значит, то, естественно, insana deyni bu eter. Söleseniz, ilk sıra açan yapıldı bu orucun ikinci aftasında bolluun yalanması, gittiniz insannara evä dä yaptınız маслособорование hastalara? Biz, kim ani hasta insannar, biz yapêrız diil sade oruçta, biz yapêrız bütün yılda da. Bu diil ani bu maslo var nicä olsun sade oruçta. Var manastırlarda, neredä kurulma, ani herbir, bilerim, ani manastırda, Hınkuda, orada ölä kuruldu iisözlemesin onun episkopluun, episkop Pötrlän, ani konulma, ani herbir perşembä, angısısa vakıtta, onnara bütün, herbir afta, bütün yılda te o perşembä günnerdä ona yapêrlar bu maslo. То есть bu diil ani sade oruçta, onu var nicä yapmaa herbir oruçta da. Var insan, var ölä popazlar, erlär yapêrlar herbir oruçta. Açan hasta insanı biz yapêrız ona diil sade oruçta, biz yapêrız başka günnerdä, açan insan isteer, açan var, onun имеется нужда, то есть var isteyişi onun. Ozaman biz yapêrız hasta insana evdä dä. Boba Vasiliy, te o insannara, angılarına yapêrsınız yaalıda, onnar lääzım birkaç gün öncä маслособорованиедän tutsunnar, ne soysa da günneri mi söleyecez, oruç günneri mi, oruçlansınnar mı? No, biz açan bunu yapêrız, biz söleeriz insana da, açan sän bunu kabledecän, no sän lääzım biläsin, sän bundan lääzım da komkan da alasın. İspiyada olasın. Значит, ispiyada olasın, komkan alasın. Значит, açan o lääzım alsın bundan sade komkasını, biz söleeriz insana, ani bunu yapmaa yapacez, no sän lääzım komkan alasın, потому что komka taa önemli insana deyni, taa главнее, ne kadar bu. Açan o, sän hazırlanêrsın komkanı da almaa, ozaman biz bunu da yapacez. Ama sän istämäzsin, nicä, komkanı almaa deyni, nicä, ilk buna deyni var komka lääzım olsun. Komka verer te o ilacı. Komkanı biz komkanı Hristoslan birleşeriz. En paalı komka. Onuştan insana söleeriz, ani hazırlansın, значит, oraya tutsun. Nu, kuvedinä görä. Var hertürlü hasta, var hasta, deyecez ki, ani var nicä tutsun, 2-3 gün dä var, 4 gün dä var nicä tutsun, var insan bir gün tutêr, var gün, ölä insan, ani yarım gün dä tutamêêr. То есть hertürlü insanın hastalıına görä. Göreriz. Varsa da insana söleeriz, ani te sabaalän sade birkaç saat, nicä, imesin bişey, то есть dayansın, ani хотя бы almaa te o komka. Var ölä hastalar, ani onnara oruç yok nicä, то есть tutmaa, neçin deyni onun hastası uje var onun kendi orucu. Neçin deyni o hastalıında uje çok, çok işlerdän uje atılêr. O iyämeer dä çok işlär. O, nicä deer, bulunêr ölä bir uurda, ani yatalıkta o ziitlener kendi yaralarından, kendi hastalıklarından. То есть человек уже в чём-то уже ограничен. То есть insan hastasına görä söleeriz, ani tutarsa da bir gün, islää tutamasa da, uje yarım gün, ne kadar ili 1-2 saat tutsun, ani хотя бы almaa te o komka hem dä yaalanmaa deyni. Yıllıktan okunêrlar hazırlanmak duaları, kanon, nedän sora ikinci popaz çekeder oluylan yaalamaa. Sora tekrar olêr bu ţikl. Bölä olêr edi sıra, deyecez, ne kadar popaz, o kadar sıra da. Söleseniz, önümüzdä aftaya, boba Vasiliy, baba mart ayın 28-indä, salı günündä, kaç popaz yapaceklar маслособорование Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä? Biz обычно bölä gündä savaşêrız, ani taa, nicä biz Komratta bulunarak, bizim burada var başka erlär, başka kliselerimiz, başka popazlar da var. Biz savaşêrız, ani bu popazları toplamaa erindä, te kaç var popaz erindä toplamaa, ani, nicä, başka erdän popazları, ani uzun yolunu getirtmemää buraya deyni. Açan prosto taa ileri, nicä bän söledim, ani vardı bir klisemiz, çok insan toplanırdı, ozaman biz çaarardık taa çok popazları. No büünkü gündä, ani uje bizdä var çok klise var Komratta, çok erlerdä olêr maslı. Onuştan da biz savaşêrız sade kendilerimizi toplamaa, burada ani var bizim popazlarımız, bizim sade soborda var dört popaz, var otes Födor, var Manastırdan, var otes Sergiy, то есть bizdä уже burada toplanêr уже edi popaz, ölä dä. Ölä baktın, ölä dä popaz. Nu, demäk, olursa taa zeedä insan toplanırsa 300 kişi, Allah versin, конечно же, но ozaman çaaracez taa büük, taa çok, taa popazlar öbür erlerdän gelsinnär. No, nicä insan görer, ani insan pay olêr, da onuştan birdän büük o kadar insan toplanmêêr, no biz savaşêrız kendi popazlarımızı burada etiştirmää, yarattırmaa, ani insan da oylanmasın, hem dä bizä dä nicä aar gelmesin, bölä çok insannardan, çok insan, ani uzaltmaa bölä bu olay alınmasını. Söleseniz, eer insan geç kaldıysa da dualara, angıları öncä okunêrlar olayın yalanmasınadan, bu insanı edi popaz yalêr mı, söleyecez, olaylan, ya da o insannar kalêrlar başka keredä? Конечно же, açan biz söleeriz, insannara haber vereriz, ani te bu gündä olacek maslı, biz savaşêrız sölemää insannara, geç kalmasınnar. Neçinki deyni ölä çok olêr insan, ani te biz çekettirdik, biz yapêrız, insan, popaz уже yaladı insanı уже bir set mi, iki set mi, üç set, kimisi geler geç kalmış, çekeder, te bän geç kaldım, ama yalayım bir dä edi kerä. No ölä düşündüünün, bizim bu olay yalanması diil sade olayda işi. No te o dualar da, angısı okunêr yalamaa deyni insanı, okunêr dualar, okunêr te o evangeliyelär, okunêr te o apostolların yollanması. Onnarı da lääzım insan seslesin. Ama açan, допустим, deyecez ki, insan biraz geç kaldı çeketmedän, taa yalatsın. Açan insan geler bitkidä уже, açan уже popaz ya da beşincilää, altıncılaa çeketmiş yalamaa, ozaman söleeriz, ani afediniz, prost ediniz, no уже geç. Уже geç. Var insan, nicä olêr bizim sobordan, ani bizim insan prosto girmiş koymaa bir mum, görmüş, ani burada bu iş gider, bän dä isteerim. No buna söleeriz, ani buna lääzım hazırlanmaa. Hazırlanmaa, insan lääzım giysin ona görä ruba, ona görä lääzım, istesin, alsın ne lääzım yanında olsun, ani basmacık da, peşkircik mi, silinmää deyni, ani almaa bir şişecik mi, ani te olacek sora evä almaa deyni, ani yalanmaa deyni. Onuştan da insana söleeriz, ani bu işä lääzım hazırlanmaa hem salt geç kalmamaa. Maslı soborovaniyada hem nicä Kom kalmasında öncä insan geler kliseyä, ispäädä olêr. Biz yapêrız ölä gündä, ani nezaman o avşamsı olêr bizdä avşam duası вечерний. То есть biz, te bizdä salı, bizdä şindi olacek bu olay yalanması. O avşam bizdä saat 4-tä вечерний. A ertesi gün dä bizdä служба komka. Onuştan biz yapêrız ölä günnerdä, ani insana söleeriz, ani büün siz kabledersiniz bu olay yalanmasını, таинствосunu, значит, avşama savaşın обязательно gelmää avşam duasına, ispäädä olup, ertesi gün almaa komkası. Var insan onun önündä alêrlar. То есть, допустим, deyecez ki, o pazarsı insan aldı, допустим, ispäädä oldu da aldı komkasını, значит, o, te, deyecez ki, salı günü var nicä gelsin bu olay yalanmasına, но уже среда var nicä уже komkasını almasın. Nicä o, onun önündä aldı komkasını. То есть o hazırlandı, ispäädä oldu, kabletti pişmannık da aldı komkasını. O уже var nicä sade salı gün sade var nicä kabletsin bu таинствоyu. Baba Vasiliy, çok saa olun, ani bölä derindän annadêrsınız, ama çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, sizin büün var kolayınız danışasınız inancılara, Gagauziyanın yaşayannarına, musaafirlerinä. Çünkü önümüzdä Paskellä orucun yarısı, hem dä önümüzdä aftaya, nicä taa ileri söledik birkaç sıra, salı günündä, baba martın 28-indä Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteça adına klisesindä geçecek olay yalanması. Buyurunuz. Bän isteerim hepsi insannarı kutlamaa bu Paskellä orucun yarısınnan. İsteerim sölemää hepsi insannara, ani biz bulunêrız en ayoz günnerdä bu büük oruçta. Neçin büük günnerdä? Neçinki deyni bizä verildi ölä bir vakıt, ölä bir kolaylık, ani neredä biz bu oruçta var nicä kendimizi hazırlamaa, bakmaa kendi içimizä, görmää kendi günahlarımızı, görmää kendi yaptıklarımızı, ne biz yaptık şindiyädän, da bu büük ayoz günnerdä, ani onun için biz getirelim pişmannık, onun için biz, ani isteyelim Allahtan, ani onnarı bizä afetsin, da olmaa taa yakın, hem olmaa kendini diiştirmää da çeketmää yaşamaa, deyecez ki, taa pak sayfadan. Onuştan da bulunarak bu günnerdä bän isteerim hepsi insannara sölemää, ani savaşınız bu oruçta ispäädä olmaa, savaşın bu oruçta komkanızı almaa, kimin var возможность, kimin var isteyişi, ani masla geçmää, kim hasta olsa, bütün insan, kim ani hasta, neçinki deyni lääzım ilaçlamaa hem canımızı, hem ilaçlamaa lääzım güüdemizi dä. Onuştan da kaybetmeyin bu ayoz büük günneri, neredä biz hazırlêêrız kendimizi karşılamaa te bu büük yortuyu, angısı var Hristosun dirilmesi. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, bölä paalı laflarlan başarêrız büünkü Din Ruhu programasını. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü kolvermemizi biz yazdık Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza, angıları baalıydılar oloyun yalanmasınnan, angısı geçecek ikincilää Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä gelän önümüzdä salı gününä, baba martın 28-indä, cuvap etti bu dua evin izmetçisi boba Vasiliy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.